Tiko na turaga kei na marama. Na veilesilesi vakamatanitu. Tiko tale ga na turaga na iliuliu ni wasewase. Talatala qase. Na veitokani, o italatala, na qase ni lotu. Tiko na veituraga ni vanua. Vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi cecere. O turaga sa mai vakacavara. Na matata oti tu e neitou na veiqaravi na noa. E yaca ni muri na veisureti mai Bau. Na veivagunuvi. Sobu ga mai na waqavuka ena siga Lotulevu sa tukuna vei komisina. Na turaga na Tui Drole ena tiko mai Bau. Kerea me veisau. Vakavinavinaka vakalevu ni dau veisautaka rawa. Tou qai mai sota nikua. Soqo vinaka toka na soqo mai Bau na noa. Draki vinaka. Vakabibi na draki ni veilomani, o iratou na turaga na veiwekani ena loma ni matavuvale, na vanua, o Tui Kaba, vakavunivalu. Da sarava tu kina na kena talei. Rogoci tale ga vakalevu na valenilotu na noa. Raica na kena vinaka, kena mata vinaka. Ni ra sa tiko vakalomavata na veiwekani. Basika vakavinaka sara tu ga na noa. Vei iratou na nomuni gone, ratou toka voli ena noa. Talanoataka na neitou sota mai na vanua ni saravanua ena mataka nikua. Ena 1981. Gade mai kina noqu tiko voli mai Lepanoni. Tukuna vei au na komada na gauna ya, vei raici iko tiko na Governor General. Au qai nanuma ni nona itavi ga vaka Commander in Chief me mai raici au niu veiqaravi tiko ena mataivalu ni Viti. Dua ga na mataivalu ni Viti tiko mai vanua tani na gauna ya. Na imatai ga ni mataivalu tiko voli mai Lepanoni. Na ikarua a qai lako yani ena 82. Sa mai veisau vata kei na turaga na Governor General, turaga na Vunivalu, a qai tataunaki Ratu Epenisa vei au. Au lako mai tuba, au tukuna vei Tikoqe, Save Draunidalo, na cava mai tataunaki kina vei au? O yau na kai Navatu, tu sara mai Vanua Levu. Au sa tu sara i ra ena mataivalu. Ia sega ni yali vei au na nona vosa na turaga na gauna. Mai ratou na soqo e nanoa. Sa qai kila niu sa vakayacora rawa noqu itavi. Vakabibitaka toka na mataka lailai nikua na kena bibi na noda nanuma na noda vosa ni yalayala. So e yalayala vei ira tani na tani. Ia e levu vei keda e yalayala tu ga vei keda. Da rogoca e dua na vosa da qai yalataka, sa vinaka, au na vinakata meu cakava oqo. Meu na vakacavara sara. Na 87, kila na ka e yaco. Keimami rogo vosa dredre kina eso. Lai veisiko tale vua na turaga bale na Vunivalu na siga, na gauna ya. E sega ni lesuva tale na veitalanoa ena 81. Tukuna ga vei au, tau, ni o sa tekivu na mo na vakacavara. Da rogoca tiko na veivosa ni vakacabo nikua. Vei au e kauta lesu ga mai vei au na ka au vakabauta niu kacivi kina. Vakavinavinaka kina vakalevu ni vakarogotaki tiko ena vosa ni vakacabo na mataka nikua ni lewe levu eke na veitokoni vei keitou. Vakavinavinaka kina vakalevu ni ratou lako tiko mai na itokani mai na Bose Yaco. Lako tiko mai na minisita ni vuli, na minisita ni qito kei na itabagone, Jese. Ratou sa kauta sara yani na turaga ni matabose veiwekani vakaturaga e Ba ni bera na veidigidigi na 2018. Tou lai veivosaki ena dua na otela mai Suva. Tukuna vei iratou sa vinaka, keirau na sala vata voli kei Jese. Tou lako tiko mai nikua, tou via mai raica nomuni marautaka na digitaki nei Jese. Ni sa na rogoca keitou sa vakayagataka tiko vakalevu na majority of one. One vote. Tou rawa tale toka ga oqo na majority ni dua. Caka na veidigitaki ena loma ni bose lawa ni siga ya, 28 a tokoni au, 27 e sega ni tokoni au. 28 tokoni turaga bale na Tui Cakau me speaker, 27 e sega. Ka kina na ivukevuke ni speaker, 28 tokoni koya, 27 e sega. Na kaukauwa ni digidigi ni lewe dua. Ia na dua ya o keda yadudua sara ga, e? Keda yadudua. A voleka tiko oqo ni 1 na milioni na dua e tu i Viti. A voleka ni da yacova na 1 na milioni na lewe ni vanua o Viti. Toka yadudua vei keda na kaukauwa ni dua na vote. Rawa ni vakayagataka mo caka vinaka kina, se mo kakua ni caka vinaka. Rawa ni vakayagataka mo rogoca na vosa ni vanua ka tutaka na cakacaka ni vanua, se mo kakua ka mo vakasavuliga voli. Rawa ni o rogoca na nomu vote, ni o iko ga vakataki iko, se o keda vakataki keda yadudua, meda vakabauta na Kalou se meda kakua ni vakabauta na Kalou. You have the power of that one vote. Sega tale ni dua e kila. Ni sa, when you exercise that one vote, o na vakawai, o na kaseti. Io, kila tiko ya na nomu digidigi. Dina tiko kina. Koya cakava vua na nomu veiyalayalati, ena qai dina tiko tale ga. Da digitaka na vanua meda digidigi kina na noda bula, sa raica na Kalou. Ena vukei keda kina. Tovo voli mai Bau na noa, au vakasamataka toka. Ni rau veivosaki mai Government House, na vula o September 1981. Qai mai yaco tu na noa. Lako tiko mai qo Komisina, DPO, vakamacalataki tiko mai na levu ni dredre ni sotava tiko. Tatao ni veiqaravi mai na matanitu ki vei kemuni na lewe ni vanua. A levu sara na leqa sa rogoca o Komisina. Lesu qo au na qai lai tukuna vua, Komisina, au sega ni via rogoca na leqa. Vakatura mai vei au na kena iwali. Me rawa ni yaga noqu mai rogoci kemuni na lewe ni vanua vata kei kemuni na veiqaravi. Sa noqu vakadinadinataka ratou noqu itokani mai na bose yaco ratou tiko qo. Tou na lai qaravi tale tiko ga vaqo mai Cakaudrove, keitou na Cakaudrove. Keitou na tu ga i muri, me qaravi tale tiko ga neitou Tui Cakau, keitou na vakararavi tu ga i muri. Sa ka bibi sara vei keda na noda veirogorogoci. Keda na lewe ni vanua vata kei ira na noda turaga. Dei na vanua, dei na matanitu, dei na vanua, dei na kena lotu. Ratou koya na qase ni lotu, ratou koya na italatala. Na maroroi. Baleta ke sega ra biubiu ke era na taviraka tani na kuvu ni soso me nodra ivava. Ni yalovinaka ni maroroi ira vavinaka. Ni sa solia tu vei ira na kaukauwa na Kalou. Ira veivanua taucoko ga e solia mada ga vei kemuni dua na bilo wai, dou vosa vakalougatataka. Da cakava tiko na noda itavi, a sivia na dua na bilo wai ya. Vakamarautaka na italai ni Kalou, marau tale ga. Sa tekivu na nomuni matanitu, na matanitu ena digitaka ena kaukauwa ni dua na digidigi. Vinaka vakalevu na digidigi taucoko o ni a solia. Katolu tiko ni vula oqo, ni sa na raica eso na ka sa yaco. Vica tale na ka keitou a yalataka ni keitou na saga yani matai ni 100 na siga. Sa caka tiko eso. Ko yaco e nanoa, keitou a sega ni yalataka. Keitou a yalataka ga ni na duri tale na bose levu o turaga e nanoa, sa veitureti na turaga bale na Vunivalu me lai caka na imatai ni bose i Bau. Baleta ni bera tiko na kena taravu tale na vale ni bose. Na gauna ratou lako yani kina na marama bale na Roko Tui Dreketi vata kei ratou na dua na matailawalawa, ratou vinakata me ratou veitokoni ena kena vakaduri tale na bose levu vakaturaga. Au tukuna vei ratou, ena vinaka kevaka e rawa ni caka i Bau, ia na vakatau tou na vakatikora e liu na turaga bale na Vunivalu me rawa ni qai kacivi kemuni ga kina na turaga bale kei Viti. Kevaka sa rawa ya, sa vinaka sara. E nanoa, sa gunu oti ga na turaga bale na Vunivalu, sa tukuna me mai caka i ke na imatai ni bose. Toka kina na marama bale na Roko Tui Dreketi, dua vei ratou na tiko ena task force ni kena veivosakitaki tiko na bose levu vakaturaga. Toka tale ga na minisita ni veika vakaitaukei, sa raica tiko na ilavo me na tara tale kina na vale ni bose lawa, na bose ni matabose ni bose levu turaga, ka veirauti ga na ilavo ni kena vakavinakataki ena kena insurance. Vinaka vakalevu na nomuni loloma vei keitou. Kerea nomuni veivosoti ena vuku ni veika ni sega ni qaravi kina vakavinaka ena veigauna sa oti. Keitou sa yalataka ni keitou na qarava vakavinaka cake na veika e sa tagi tiko ga kina na yalomuni ena gauna oqo. Na ka na ka keitou via mai tukuna nikua, vinaka vakalevu na veiqaravi vakaturaga vakavanua, na kena taucoko. Raica na veisemati vakavinaka tu na noda veiwekani. Na gauna ga sa tekivu toso mai kina na wai o koya e livi wai, au voleka sara meu sa kaci yani ke livi wai se. Baleta ni dua vata tu ga na tamaki ni yaqona. Vakaraitaka tu na veiwekani veivolekati. Mai tiko na turaga na Tui Drolala, tiko na nomuni liuliu ni wasewase. Dua tiko ga na noqu vosa ga vakaveiwekani vei kemuni. Vakavinavinaka. Rokovi na veiqaravi kece vakaturaga, na kena veivosa ni veivakaturagataki. Sa tau oti tiko, a vatu ena kena levu.